Halo, kembali lagi di channel sahabatayam.com. Kali ini saya akan mereview tentang obat Dexivet 10 gram. Dexivet 10 gram ini adalah obat antibiotik berbentuk serbuk larut air untuk mengatasi infeksi pernafasan. Salah satu keunggulan Dexivet 10 gram yang pertama ampuh, kedua stabil, dan yang ketiga aman. Untuk info pemesanan Anda bisa hubungi melalui call, SMS, WA ke nomor 085 227 90 20 20 atau juga bisa kunjungi di website resmi kami di www.sahabatayam.com. Toko kami sudah berdiri kurang lebih selama 7 tahun. Dan ini salah satu bukti resi penjualan kami, salah satunya kantor pos, CNT dan CNE. Jadi Anda tidak perlu ragu atau takut untuk berbelanja di tempat online kami. Terima kasih.